Mensahe tayo man karigitay agpaidasig iti posisyon iti barangay sir kang runa na dagiti naka-file iti certificate of candidacy na nang runa circuit at kasi nga timpuar nga issue iti lugar tayo sa Nicolas. Apo nga kakandidato nga nakaipilan iti COC na at darete paalala uno advisory nga agapo iti COMELEC higher ups nga liklikan tay kumaapo iti agipos iti social media kadagiti campaign materials tayo before kadayjay pinangrugi iti campaign period nga October 19 to 28. Ket adda naibagad to'y advisory nga mabalin nga madisqualify da. Isu nga liklikan tay apo. Numampay digitay election nga naglabas kasla iti local ken national awan ti pre-election campaign nga kunada. Daytoy apo adda may pangga kadaytoy barangay election. Iti Ilya sa Nicolas sir kumusta kamin iti digitay nadumado mga barbarangay iti monitor you sir kumusta sir? Kinagpayso na po kat awamat pwede mandanon nga daytay kasla damag uno report may pang daytay untoward incidents iti daytoy nga munisipyo dagiti agdudo mga barangay dayjay laeng apo ti kasla di manong kanya verbal nga complaint imay tatay ni apo kapitan di barangay 14 si marunumot ni apo kapitan iti barangay 13 ket halos agpadada iti kasla complaint apo.